mira tambe un karta di parlamentario Michel Raymond, lider di frakshon Raiz, a bai pa direkshon di minister president riba lokual ta e tema di matrimonio mesun sekso, e base ku ta no ta bai hinka e matrimonio den lei, komo tambe e proseso di lokual ta e diskriminashon. Kon minister ta mira e karta aki i a kaba a formulá un kontesta? Meskos ku tur karta di parlamentarionan, manera ku mi risibí nan, mi ta pidi konseho di mi departamentonan, i den e kaso aki tambe, segun esaki ta un karta ku ta resien a drenta, ta esun mas mas resien ku mi a haya, pasobra tawata tin un par di otro karta ku nos a kontestá e siman aki, pero esaki ta muchu resien segun mi. I pa formulá e kontestanan. Mi ta kere riba e tema aki e kasatsi tawata duidelik. E kasatsi a indiká, ora bo nos a bai den kasashon, pasobra nos a bisa, Nos ta di opinion ku bo no por introdusí òf imponé e matrimonio sin ku bo ta trese kambionan den lei. Kiko Hoge Raad ta bisa? Hoge Raad ta bisa, No, mi no ta di akuerdo ku Aruba, bo por imponé sin kambio di lei. I mi ta kere, kasá si ta ta duidelijk, ta un poko straño ku parlamentario por transmití kambia lei tòg. Ami lesa e veredikto, pero e ta awor aki nanan na e. Mi ta wardando e konsehonan pa e ora mi por kontestá. Nos mes tin pa nos mes un periodo di tres siman ku nos ta tuma pa kontestá preguntanan di parlamento. Te na tempu. E lo wòrdu kontestá na tempu tambe.